akuluakulu tikaonatu chithunzi chimene chikusewera pasikeni pathopo imene tione mfumu imene yanjatiridwa ku mtengo kumenekotu ndi ku Ekwendeni mboma la Mzimba. Mafunso kumaza khalapo kuti ndi chifukwa chani anjatirira ku mtengo mfumu yapamula mulandu wanje kuti mpakana akayinjatirire ku mtengo. Ayindeto makosana chimene chinachitika nchona kuti masiku angapo apitawo kumene ku Ekwendeni kunali maliro, ndipo serera kuti mmodzi muli maliro timadziwa kale kuti zikatero mfumu ndimene makhala patsogolo kuthamangitsa dongosolo lonse kuti liyende bwinobwino. Aliyense mmodzi maso amakhala kwa mfumu mmene zimakhalira traditionally. Nawo chimene chinachitika nchona kuti pa nthawi imene kunali maliro mfumu imeneyi inapereka ma excuse pa zifukwa zake kuti sipezeka kumaliroko, ndi zifukwa zake zenizeni sitinathe kuzipeza bwinobwino, koma kuti anapereka ndithu excuse. Ndi zikuoneka kuti kumuziko excuse imeneyo anthu sanayilandire bwino, zikuoneka kuti sanakondwere ndithudi ndi chiganizo chimene anayankhula mfumu kuti sapezeka kumaliro kumeneko. Ndipo satira zimenezi anthutu amene ali anyamata amodzi ajatu amene amakumba manda ena akumatolera ndithu ndalama ya mmodzi yamaliro choncho yachipepeso ndi zina zotero, sanakondwe. Anapita nokamusakazaka mfumu ameneyi ndi kukampeza kumene analiko. Atampeza anamutapa ulendo nayetu kumanda ndi kummangira pa mtengo. Monga mmene tikuona pa chithunzi pamenepo, ndeno dongosolo lonse la maliro linatheka bwinobwino mpaka na maliro nayikidwa anthu ndithu mwambo watha. Kuchoka pamenepo anamusiyabe kumeneko ali kumandako mukhaulisa ndithu mpaka kufika chamma 7 chigawo cha kumadzuloko. Kenako pamene amapita nokammasula pamenepo. Atammasula mfumu inapsa mtima kwambiri kuti azukulu amodzi mwanga ineni sangandipange chipongwe ngati chimenechi, ineyo ndi mfumu. Komano mmene nkhali ilili ndikuyenera kupita ku polisi. Ndi anathamangira ku polisi yapa Ekwendenepo kukapereka chidandaulo kuti alandira nkhanza, achitidwatu nkhanza ndi anthu am'mudzi mwawo. Ndi zikuoneka kuti kumene ku polisiko paja amene kuti atchule anthu amene akukakekera kuti ndi amene ali patsogolo kapena kuti malingi leader amasogoleratu zinthu zimenezo kuti zichitike. Ndi zikuoneka kuti panali anyamata 4 ameneno amasogolera azukulu amene wakumanda. Ndipo satira zimenezo polisi sinachedwe inapita kukakusa makosana amenewo ndi kwatulano kaponya muchitoposi. Ndeno posatira zimenezi zikuoneka kuti mmudzi sunayilandire bwino nkhani imene makamaka pa chiganizo chimene achita mfumu kukadandaulatu ku polisi. Ndikuti mmudzi unakusana wonse ulendo kupita kumeneko ku polisi ya Ekwendeni kuti akakamize apolisiwo kuti awataye makosana amene anamangira mfumuyi. Tithaso kuona pa zithunzi pamenepo kuti ndithudi anthu azungulira polisi imeneyo akudimanda kuti anthu amenewo atulutsidwe ndithu, azukulu amenewo ndosalakwa. Komano potengera ndi imene nkhani ikuyendera zikuoneka kuti mfumuyo ndikuti ndi mmudzimo sakhalisana bwino. Chilipo ndithu cha serious chimene mfumu imeneyi inapalamula, mwenaso nchifukwa chake simakapezeka kumaliro kumeneko. Chifukwa chiganizo chimenecho anakhala zona kuti makosana amenewo anangozipanga without approval ya mudzi, ndikuti sanakapezeka kuti apita kumeneko mudzi kukhamukira ku polisiko kuti ukapange rescue. Komabe potengera kuti malamulo samayendera zimenezo, malamulo samayendera mphamvu kayani, tikupeza kuti apolisiwo angosatiranso malamulo potengera kuti zimene zinachitikazo zinachitika ndithu mophwanya malamulo. Anthu amenewo anaphera ufulu a mfumu amenewo pamene ananjatirira ku mtengo. Mungakumbukira makosana masabata apitawo kunalinso nkhaniso yofanana ndi yomwe imene achitika ku Mzuzu, kumene mzimayi wina amene amachita ndithu malonda ku Mzuzu kumeneko kuti achitika maliro wane bake sanapite kukapanga atendi maliro amenewo. Zimene zinapangisa zonena kuti anthu ena ake apite kukamududuluza ku business yakeyo ndi kumpitisa kumeneko kumaliro. Komano kumeneko anapeza zoti anammangiranso ku mtengo ndendende mmene ndithu zakhalira pamenepa. Komano koko anali chabe mzimayi. Komano tinaona kumapeto kwa nkhani imeneyo mmene zinachitikira anapeza zoti akuluakulu amene ali patsogolo kupanga zimene zinalipo kanti anthu 4 should be azimayi awiri azibamboso awiri amene anali patsogolo posogolera kuti zimenezo zichitike, mzimayi ameneyo akatutidwe akamangiridwe ku mtengo ndimene zinakhalira. So timaona ngati kuti anthu ena ake atengerapo phunziro pa zimene zinachitikazo kuti zinthu ngati zimezi sizikuyenera kuti anthu tizitenga malamulo azikhala m'manja mwathu. No matter kuti kaya munthuyo waphwanya malamulo makamaka pa chikhalidwe chimene timakhalira miyambo waphwanya.
musiyeni mangojalira nkhaniyo kuti tsiku linake lizikazamuonekera ndi pamene ino muzapange action yake ndi jona kuti kungomusiya azipange handle yekha zinthuzo chifukwa kuti safuna kupanga associate ndi community kapena society. Kumanona iyi amapeza zoti tatenga munthu kummangira kuntengo chani zosati zake ndi zimenezi anthu amene ndithu anjatidwa ali muchitoposi cha polisi. Ndekaya sitikuza zoti zikhazi kuyenda motani pamenepa kuti kaya ndoti apolisi apanga bow down to pressure ya muzi sitikudziwa. Komano tikatenga malamulo mene amayenera kukhalira ndi kuti pamenepa zinachitika ndithu mosatsata malamulo. Munthu ameneyo mfumu imeneyo inaphwanyidwa ufulu inayi ndi ufulu okapezeka kumene kumaliro kapena usapezeka. So phunziro ndonena kuti tikamakhala tizionanso malamulo kuti malamulo amanena kuti chani. Potengera kuti nkhani ngati zimezi ndi kambirimbiri zakhala zikuchitika makamaka kuti ndi kawiri kamene taona recently zikuchitika. Kono mwina anthu onse timatsata bwinobwino malamulo a dziko la Malawi. Potengera ndi section 19 ya malamulo a dziko imene inasindikizidwa mu chaka cha 1994 imanena zona kuti ufulu wa munthu usaphwanyidwe. Munthu aliyense ndithu ali ndi ufulu. Ndipo pa section 19 yomweyo tikapena pa article 3 imanena zonena kuti kupanga torture munthu torture ya mtundu wina aliwonse ngati mene zinakhalira pamenepa kummanga munthu pa mtengo imeneyo ndi torture ndi zophwanya ndithu malamulo. Zimenezo ndi zosafunikira ndi anthu tikhale tikuziwa zinthu ngati zimenezo. Tikapitanso pa section 18 imanena zonena kuti munthu ali ndi ufulu opita kaya kumaliroko kaya osapita ali ndi ufulu umenewo. So zomakatenga munthu kumududuluza kumupitisa kumaliro pamene mwina ali ndi zake zimene afuna kuchita ndi zophwanya malamulo. Achimve yekha kuti apite kumaliroko kapena asapite. Komano mwina anthu timazatengera kuti chikhalidwe monga metafotokozera kale kuti chikhalidwe cha ku Malawi timanena zoti tizikhala limodzi nzathu akaferedwa akachani tizikhala ndithu tili limodzi nimene timadziwika ndi chikhalidwe chimenecho. Komano tikatengano ku malamulo a dziko makamaka pa section 26 imakamba ndithu za chikhalidwe. Constitution inavomeza kuti Amalawi tili ndi chikhalidwe chathu. Komano chikhalidwe chathucho tikamachita tionesenso kuti chisaphwanye malamulo a dziko. Chifukwa ngati chikuphwanya malamulo ndi kuti chikhalidwe chimenecho chimatengedwa kuti chili invalid. Potengera ndi bill ya maufulu makamaka section 5 ndimene imazafotokoza bwinobwino za nkhani imene. So anthu ndithu tizikhala tikuziwa bwinobwino kuti zikhalidwe zina zimene zili zosemphana ndi malamulo zimapeza zoti zosatira zake takumananso ndi chilango ngati mene zinakhalira ndi makosana amene aja anagwidwa kunzuzu aja kuphatikiza pamenepo mmene zakhalira ndi akuluakulu folo amene atengedwa padakale panopa ali manja mwa polisi kumeneku ku Ekwendeni. Ayi ndithu mmenemo makosana ndi mmene nkhani zake zikuyendera. Mwina tumuli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikukamba zonena kuti mfumutu ku Ekwendeni mboma la Mzimba inakadandaula ku polisi posatira kuti anayinjatirira ku mtengo itakanika kukapezeka pamaliro. Ngati maganizo amene alipo fotokozani comment section koma molemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndi kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.